اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Bolehkah orang tua membayar zakat untuk anak yang belum kawin? Kadang aneuk lelaki ataupun aneuk hana bujang, dia wajib zakat fitrah dia mesti wajib ataupun gimana? Geubayeue zakeuet fitrah lé ureuëng syik, zakeuet fitrah aneuk atawa jok zakeuet keu aneuk? Ceuh lé, peue tuléh? Geubayeue lé ayah. Geubayeue lé ureuëng syik zakeuet fitrah aneuk kareuna aneuk nyan hana sen lé. Ha, atawa na péng geulakée bayeue lé ayah cit. Ha, ék jeuet meunyoe na idin peue han jeuet man. Adak meuzakeuet fitrah lôn neubayeue droe meunyoe na idin jeuet. Lakée idin neupi lé. Ha, minta idin dulu. Kalau sudah diizinkan, boleh. Ha, boleh. Ha, jadi tapeugah bak aneuk, nyoe zakeuet droe keuh, zakeuet peurumoh droe, keu aneuk-aneuk droe keuh bayeue lôn. Bayeue lé mak syik, bayeue lé ayah syik. Jeuet. Meunyoe ikheun jeuet, hana masalah. Bayeue. Jeuet. Nyoe na idin, mana idin.